Hello everyone, welcome back to my cooking vlog. So nanglitum kadokave aphanta neli ako asapso video along tame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Lapen ako neli nanglitum aphan puthot pini ta ako recipe nangvanpi thulo, lapen pini recipe abangke neli ladak pasi pangcheng pon-ikji jo. Lake tharmit abagan. Bagan puta pun-e he, asapso hem along tharmit cho-e chom. Lasi so tharmit alu hini kethom hini lapu kanghep ponji pu. Pak ni pak thom lason pangrum ponpo, aro apak akeme keme hedi. Pak themu chotchot ason. Tharmit alu abangke kehep tang-etlo. Sita non tharmit abang ako kepho thulang pulo. Aphi along do-elang tharmit abang hedi. Amatsi la erong abangke lapu phorjoklo. Cholai tha aphi along avepin la. Bonsita neli kenangsot amatsi la pon-ikdetpo pulo. Lapen non abangke lake ok lo, ok adukso hedi. Pini ke ok adukso pen tharmit lopong birik si kangthu ponji pu. Lasi laso recipe si neli pini nangthan nangcheshare pon-ikji pulo. Pini abangke mua, ok mua pu hedi, aso jeje ok lapen puthi ok. Laso ok si pini ke kachongthu ponpo pulo. Lapen lake pamu kiphur dam atharmit lo, jolai non, la-an vet kelong dam tharmit abang hedi, lasi la ta tokdetpo pulo. Labangke harson anso ketok tang, lapen hala ke birik. Birik paso daksi chutney selamji hedi. Tharmit anta sop ta tokthai la. Lapen la ekdom tharmit ta tep-etlo. Lapen tharmit kecham kecho ke ili ok epran ham ta mesen pusi pupu. Lapen ok kangthu along ke di, laso tharmit kecham pidunlo pulote a-taste abang chomesen titi. Lasi lasi pidunlo. Lapen tharmit ta ketok tang-etlo. Neli kopi pima kejokdunji aseng an neli ladak pangrum-iketpo. Birik do, lopong do, harson hanso do, ke tharmit do, akecham saidelo sop ta, lapen ok ta cham sapsap lang. Jolai non. Sop ta fresh fresh saidelo. Lake harson hanso lo, lake tharmit ta kecham lo, lata birik ta kecham lo, akreng kalilo, lapen lopong ta kecham lo, akreng kalilo. Jolai non ekdom colorful mati di. Lang mesenlo, tharmit aduk ke pidundelo hedi. Lapen la ingti. Tokdelang pulote ako mo chutney selam tang-et ako chomat si jokdun thupo hedi. Non abangke la-an pidet lang, lapen la sop ta mix lappo. Do-an ta. Lapen non do-an ta neli mix tangthailo, labang side bikok nang, langmepik anlo color ta jo clear ake-et akelok dolaplo. La side bikok nang, lapen ladak kangthuiji aphan neli tharmit alo pen phinu alo ke-en dam do mati di. Kehep dam do, laso tharmit alo pen phinu alo abang ladak bi-ikpo. Pak ni pak thom vet ke sek dap rang mati di, amatsi neli do-olo tharmit alo ta kevan, lapen phinu alo ta pak thom pak phli dolo neli kevan. Tharmit alo pen ok ingthulo pulote di, anim abang nemprup lung titi pu, amatsi tharmit alo pensi kangthupo pulo. Lapen la-i non do-an ok ta neli ladak thok-ik laplo. Lapen non abangke neli bor-ikpo pulo. Lapen non ke apor lo mati di, ok kecham, ok adukso apor lo. Non ke tharmit, lopong, birik, harson hanso pen ingthusetlo pulote angnim ta tokplungpo, angnim ta ingnim mesen titi. Lasi apor ahut pulote lahai ta chodun long nangji. Non neli bor tanglo, non abangke kangthu dam nangji apor lo. So non abangke neli ta kerehi alongsi kangthu ponji pulo, lake netum ok kangthu-i kerehi, amat akarehi ta abe hi nathu avedet hedi. Jokplotlo, lapen pini ke me alongsi kangthu ponji. Lake me along kangthu-i kerehi lo. Me along kangthu abang hedi a-ok abang angnim nangpru chet titi. Lasi pini ke me alongsi kangthu ponji pulo, mender klui mati di, gas along le ingthulo pulote apor nang-opo, anke me lo, me alongsi ingthulo pulote me ke ning hangling le thor ta chok, amatsi me alongsi kangthu ponlo. La-i non, non abangke a-ok kemen apor lo, kirung nangji apor lo, lasi alu ta sek-etlo, athak anke arlo an kethang thelang hedi, seta athak anke lang-ik non jo, hok vai chiplang lo, alu sek-etlo. Lapen non abangke lang-ik non jo, neli main pot abang nangpaklang-ikpo. Athak alu ke sek-et le he, lasi alu abang parthak kluilo kebi. Norote a-ok abang menme ko alu sek hak ko mati di. Lasi athak le sek hak ta arlo abangke seksi talo, jo lang-ik non. Ok ta men pamelo. Lapen neli ta chini he, nanglitum neli video kelang atum anta lason ok kechongthu hem along chongthu longlonglo pu hedi. Bonsita neli koson ma keselam pon la neli nangthan nangcheshare pon-ikji pu lo. Lasi neli nangthan nangcheshare pon-iklo. Lapen lang-ik tha. Tharmit a-color abang ekdom mepiklo, tharmit ta kecham pinak mati di. Tharmit ta kechamlo, harson hanso ta kecham, birik ta kecham, lopong ta kecham, ok ta cham sapsap mati di. Lapen neli kosonsi tharmit alo pen ok kecham kachongthu ma la neli nangthan nangcheshare pon-ik pu lo. To tangte pini video abang daksi ington-ikpo, mo next video le ako chetong thiklo nangte. Kardom.